Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir wa bi'adni bil khair. Allahumma faqihna fid-din wa 'allimna at-ta'wil warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin ya arhamar rahimin. Mari sama-sama kita baca Al-Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yang dimuliakan Tuan Imam dan Tuan Nazir, akan kuasa masjid, tuan-tuan, puan-puan dan alhamdulillah, syukur kita telah bersama insyaAllah pada malam ini kita sambung bacaan masjid kita masih lagi di surah Al-Baqarah ya. InsyaAllah pada malam ini ayat 153, 154, 155, 156, 157 kita baca 5 ayat 158 nanti akan datang daripada ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Ini ayat yang sering ya, kita bawa dalam sembahyang dan jadi hafalan dari nama kita. InsyaAllah kita beraikan atau berbayan ada. Dari sebelum itu macam biasa kita ambil rekas baca ya. Saya baca sekali, tuan-tuan boleh simak dulu, nanti kita baca serentak lama 5 ayat sampai kepada muqtadu daripada ayat ini. Tuan-tuan simak dulu, saya baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Mari sama-sama kita baca ramai-ramai yang diperintah serentak ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya
أحياء ولكن لا يشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. Ayat yang biasa kita baca ya. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Sabar kita biasa juga sabar juga. Salah kita pun buat salah. Salah. Innallaha ma'as-sabirin. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات في سبيل الله كما في سبيل الله بل أحياء ولكن لا تشعرون. أموات jarang digunakan, tapi kita bila mati itu disebut maut ya. Maut amwat punya jamak. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Untuk amwal kita pun sebut juga kadang-kadang amwal, mal, harta, amwal itu dia punya jamak. وبشر الصابرين. Sabirin itu sabar tu ya, bila ramai-ramai dia sabirin, sabirun. Orang sabir. Alladzina idza asabatuhum musibah. Itu pun musibah. Apa musibah? Musibah yang menimpa kita. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu sering kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi bahasa kita bila ada orang meninggal, inna selalu disebut. Maknanya sesungguhnya kita ini milik Allah dan kita ini akan kembali kepada-Nya. Ilaihi, kepada-Nya raji'un, kita semua. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Rahmah, kita pun rahmat juga. Rahmat Allah surah-surah. Wa ulaika humul muhtadun. Muhtadun itu kita pun kadang-kadang dengan juga hidayah, dapat petunjuk dari Allah, bahasanya hidayah. Tapi kalau orang dapat hidayah, muhtadi. Kalau ramai, muhtadi. Baik, itu sedikit sekitar satu kesemuan perkataan yang kita guna. Baik, kita tengok terjemahan dulu secara ringkas ayat 153 dan 154. Dua ayat dan kita terus urai. Kemudian nanti tiga ayat 155, 56 dan 157. Ayat 153. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. Hai orang-orang yang beriman, minta tolonglah kamu untuk mencapai segala hajatmu dengan sabar. Jadi kita minta tolong tu untuk hajat kita diperkenan. Tapi bisabri dengan sabar, wassalah dan salat. Jadi kalau nak hajat nak capai, kita salat. Itu yang dinamakan salat sunat hajat. Salat sunat hajat. Ada orang kata tidak ada sembahyang salat sunat hajat. Padahal wassalah
Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah tetap serta orang yang sabar. Terjemahan. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Dan kamu semua jangan menyangka, jangan mengatakan terhadap orang yang mati di dalam perjuangan jihad fi sabilillah itu mati. Jangan sangka dia mati. Walaupun disebut mati, tapi jangan sangka dia mati. Sebaliknya, tetap mereka itu hidup. Tetapi kamu semua tidak merasai, dan kamu semua tidak sedar, dan kamu semua tidak tahu. Jadi orang mati fi sabilillah itu bukan mati sebenarnya mati macam mati biasa, tapi dia mati syahid. Kita bincang tentang. Baiklah, dua ayat ini dimulakan ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was salah. Kemudian kalau kita rajin mengumpul dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu ni ada 90 kali. Yang ini yang kedua dalam Quran. Yang pertama dulu kita dah jumpa. Ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina. Satu. Ini nomor dua. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was salah. Ya ayyuhallazina amanu ni khusus kepada orang beriman diseru oleh Allah. Ada 90 kali dalam Al-Quran. Ini baru yang kedua. Nanti ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas yang ketiga. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam yang keempat. Teruslah. Baiklah. Ya, uraiannya setelah selesai, kata Ibnu Katsir, saya pegang ni Ibnu Katsir punya, menganjurkan bersyukur. Dulu ayat sebelum ni ayat 152, iaitu ialah ayat yang menyuruh kita bersyukur. Wazkuruni azkurkum washkuruli, kata Allah. Ingatlah aku ingati kamu. Washkuruli, dan bersyukurlah kamu kepadaku. Wala takfurun, jangan kamu ingkar. Itu ayat 152 dulu. Jadi sesudah Allah Taala suruh kita bersyukur, maka mulai pula Allah menyuruh kita supaya sabar dan supaya salat. Salat ini bukan salat yang wajib tu. Salat yang wajib tu dah memang dah lama dah disuruh ya. Ini salat yang kita kalau ada hajat kita mohon pada Allah Taala melalui salat. Ya. Jadi disuruh pula kita sabar dan disuruh kita salat. Apa sebab? Sebab seorang itu ada kalanya dalam nikmat. Kadang-kadang orang itu diberi nikmat kurnia oleh Allah yang harus bersyukur, yang mesti kita bersyukur kalau dapat nikmat. Atau kadang-kadang diuji oleh Allah Taala dengan bala bencana, musibah, yang juga mesti kita bersabar. Jadi sabarnya itu pada menghadapi ujian. Kalau diberi pula kenikmatan dan kesenangan, wajib kita bersyukur. Dulu suruh bersyukur sebab dapat nikmat. Ini pula kalau dapat musibah, sabar pula. Sebagaimana tersebut di dalam hadis sahih, ajaban lil mu'min, kata Rasulullah, la yaqdillahu lahu qada'an illa kana khairan lahu. In asabathu sarra'u fasyakara kana khairan lahu. Wa in asabathu darra'u fasabara kana khairan lahu. Kata Rasulullah, sesungguhnya mengkagumkan aku keadaan seorang mukmin. Yang macam mana orang mukmin yang mengkagumkan Rasulullah? Tiada sesuatu takdir Allah padanya melainkan menjadi baik baginya. Semua yang ditentukan oleh Allah untuknya dikata baik. Jika mendapat nikmat, dia bersyukur, alhamdulillah, maka lebih baik lagi. Dan bila ditimpa bala, dia sabar, maka lebih baik. Jadi bila dapat yang selaras dengan kehendak dia pun dia kata baik, bersyukur. Bila tak selaras dengan kehendak dia, semua datang kepada Allah Taala, dia bersabar. Itu pun juga baik bagi dia. Kata orang mukmin, orang yang beriman begitu. Sebab segala sesuatu yang berlaku pada kita, semuanya ketentuan Allah. Semua ketentuan Allah adalah terbaik untuk kita. Allah Maha mengetahui apa yang layak bagi kita. Walaupun kadang-kadang tak selaras dengan jiwa kita, dengan nafsu kita, tapi itulah terbaik. Jadi oleh sebab itu ada dua. Yang kalau selaras, syukur.
kalau tak selaras, sabar. Tapi dua-dua tu baik. Itu kata Rasulullah dalam hadisnya. Dan Allah menerangkan sebaik-baik pegangan seorang untuk menghadapi musibah, bala bencana itu ialah sabar dan salat. Sabar dan salat. Salat itu sembahyang, mohon pada Allah. Sebab sembahyang itu artinya doa. Salat hajat. Sebagaimana ayat 45 suratul Baqarah dulu kita baca dah, tapi tak ada ya ayyuhallazina amanu ya wasta'inu bis-sabri was-salat. Suratul Baqarah ayat 45 dulu. Ya, artinya ya pergunakanlah selalu kesabaran kamu dan selalu kamu salat. Juga dalam hadis ada Nabi SAW dia bersabda, jika dirisaukan oleh sesuatu maka beliau pun salat. Nabi SAW bila risau sesuatu Nabi supaya banyak ujian itu ya di hadapan kita, sabar menghadapi itu dan salat. Salat hajat, mohon pada Allah Ta'ala. Usalli sunnatul hajati raka'ataini lillahi ta'ala. Kemudian surah itu mana-mana nak baca-baca lah ya. Yang biasa itu kuliah Wallahu a'lam. Surah pertama kuliah, kedua Wallahu a'lam. Bayang hajat. Bila sampai ya salat hajat itu ada beberapa kaifiat. Ada yang terus saja 2 rakaat terus salam. Lepas salam baru sujud hajat. Itu sujud hajat di luar sembahyang. Habis sembahyang baru sujud hajat. Allahu akbar sujud, baca Rabbana atina, baca selawat dulu. Baca selawat dulu 10 kali. Ya, baca tasbih dulu, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 10 kali. Lepas baca ya selawat 10 kali. Lepas baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar 10 kali. Lepas tu jangan bangun dulu, mohon hajat pada Allah Taala. Itu sujud di luar sembahyang. Kalau kita nak menangis pun boleh, nak terisak-isak pun boleh, nak kata ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, pasal itu di luar sembahyang. Atau kalau sembahyang hajat di luar sembahyang, sujud hajatnya dah selesai baru sujud hajat. Ada juga sembahyang hajat ni usalli sunnatal hajati raka'ataini lillahi ta'ala. Saya sembahyang hajat 2 rakaat kerana Allah Taala. Macam tadi juga baca doa kita, baca Fatihah. Tapi rakaat pertama baca ayat kursi 3 kali. Ayat kursi 3 kali alam muslimah. Lepas tu rukuk iktidal sujud. Rakaat kedua baca qul ya ayyuhal kafirun 3 kali. Panjang sikit lah tadi qul ya Allah aja. Lepas tu bila rakaat yang kedua tu rukuk, sujud pertama, duduk antara 2 sujud. Sujud kedua ni jangan salam, jangan duduk tahiyat akhir dulu. Bila sujud kedua baca subhanallahil a'la wa bihamdihi 3 kali. Lepas tu baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41 kali. Jadi lama pula. Lepas tu barulah gambarkan apa yang kita minta pada Allah Taala dalam hati kita saja. Jangan berbunyi sebab itu dalam sembahyang. Kalau boleh, kalau menangis pun boleh air mata saja, jangan terisak-isak. Dalam sembahyang, dalam sembahyang. Sebab itu sujud dalam sembahyang. Jadi mohon, mungkin setengah minit, 1 minit, mohon tu gambarkan apa dia yang kita nak. Allah Taala Maha mendengar, Maha melihat, Maha mengetahui hajat kita. Dah selesai itu baru bangun, baru tahiyat akhir, lepas salam. Saya bagi ijazah yang itu. Yang banyak yang di luar itu banyak dalam buku-buku banyak itu banyak dalam buku-buku macam tu lah. Sujud hajat di luar sembahyang. Yang sujud dalam sembahyang tu saya dapat ijazah daripada Mujahidin Afghanistan. Maksud Mujahidin yang dulu, Mujahidin yang melawan Rusia. Jadi dia ajak kami sembahyang hajat macam tu. Jadi saya ambil daripada diorang ni lah, Mujahidin Afghanistan yang pimpinan Ulumuddin Hikmat ya. Bukan Taliban Kalau kita ingat ke zaman kita dulu yang kan ada kita kawan kita pergi melawan ke Peshawar masa dulu kan. Kawan kita ke Peshawar dulu. Tapi kalau sekarang melawan Peshawar balik itu ISK. Jadi itu saya bagi buat sembahyang hajat macam tu, tapi
keras sikit. Mana lama ayat kursi 3 kali, yang kedua kuliah al-kafirun 3 kali. Lepas tu dalam sujud akhir tu baca yang taubat Nabi Yunus dalam perut ikan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu Nabi Yunus dalam perut ikan. Jadi kita mohon pada Allah, kita taubat dulu, ya, dan diampunkan segala kesalahan kita, baru mohon hajat kepada Allah dalam hati saya. Sebab itu dalam surah ini. Baik, itu yang dikatakan bila diuji, wasta'inu bis-sabri was-salah, sabar dan salat. Sebagaimana ayat 45 surah Al-Baqarah dulu, wasta'inu bis-sabri was-salah. Jadi kata Ibnu Katsir, jadi kita selalukanlah kita dalam keadaan sabar, dan selalu kita salat sunat ini mohon pada Allah Taala. Juga ada hadis menyebutkan baginda Rasulullah bila dirisaukan oleh satu hal, baginda pun salat. Salat sunat saja. Dan kesabaran itu pula ada dua. Sebenarnya dua ini dia jadi tiga, sebab satu ini pecah dua, yang lagi satu itu satu. Jadi sabar itu kesimpulannya ada tiga lah. Apa dia yang sabar tiga? Pertama, sabar meninggalkan yang haram dan meninggalkan yang dosa. Sabar, ini larang, ini dosa, ini haram, kita tinggalkan. Kita tinggalkan itu maknanya kita sabar. Walaupun terdetik dalam hati, kalau dapat terus, tapi sabar lagi. Itu kira satu kesabaran tu, itu ujian tu, ya. Kalau larangan dan perkara-perkara dosa yang diharamkan itu kita tak buat, itu menunjukkan kita sabar. Kalau kita tak sabar, lupa kita. Lupa. Kalau ibadat pula, parit pun kita lupa, laut pun kita renangi, lautan api kita lalui. Kalau tak sabar, tapi sabarkan diri kita. Jangan terlibat dengan itu. Itu satu. Yang kedua, sabar mengerjakan taat dan taqarrub ila Allah. Kita nak buat taatnya juga sabar. Kalau tak sabar, tak terbuat. Sebab nafsu dan syaitan keliling ni, Masya Allah, dia betul-betul pujuk rayu dengan kita. Kalau kita tak sabar, terduduk. Dan yang kedua ini, yang lebih baik pahalanya, ialah dan yang kedua ini yang lebih baik pahalanya, maksudnya sabar dalam taat, sabar mengerjakan perintah, sabar menunaikan kewajiban demi untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu kalau dibanding dengan sabar meninggalkan yang dilarang, besar lagi sabar menunaikan perintah. Kalau dibanding dua itulah mana yang lebih hebat. Yang kedua ni kata Ibnu Katsir lebih hebat pahalanya, sebab dia tujuan utama, sebab tujuan kita untuk taat, untuk mengabdi diri kepada Allah. Itu dua sabar. Satu lagi sabar, ialah menghadapi musibah. Menghadapi musibah, sabar juga. Macam mana sabar kita? Menghadapi musibah ataupun ujian bala bencana, ini juga wajib kita menghadapinya. Bagaikan, jadi bila begitulah timbullah membaca istighfar Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jadi kita baca istighfar kerana kita sabar menghadapi itu semua dari segala dosa dan aib. Boleh jadi ada kesalahan kita, boleh jadi ada kesilapan kita, maka Allah Taala uji kita. Allah Taala sebenarnya sayang pada kita. Bila dia sayang, diujinya. Kadang kita lupa, bila diujinya kita sedar, kita ingat. Jadi gambarannya, sabar menghadapi musibah ini seolah-olah macam kita buat salah sahaja. Tidak mesti buat salah, Allah Taala uji musibah. Ulama-ulama, para wali, nabi-nabi juga diuji. Bukan dibuat salah nabi kerana nak meningkatkan derajat. Jangan sanggup buruk terus pula. Bila diuji ni pula, ini ada letu. Jadi ada yang ada letu tu memang betul lah, kita ni lah orang awam. Tapi nabi-nabi, rasul-rasul, bawah para wali, ulama-ulama salih pun diuji juga. Kadang-kadang dia tak ada dosa, dijaga semua dosa, tapi ada silapnya, ada kekurangannya. Bukan kekurangan yang
dosa, kekurangan untuk mengangkat derajat saja. Kalau dia tak buat ni, bukan dia berdosa, derajat dia tak naik. Jadi bila nak dinaikkan tu dipuji. Okay. Jadi musibah ni sebenarnya Allah tak sayang. Tapi kalau kita tak faham, marah. Apa pula yang kena? Patut orang yang tak sembahyang pun demam baru tahu. Aku rajin sembahyang pun demam juga. Jangan. Allah SWT nak uji kita, nak menaikkan derajat makam kita ini. Baik. Jadi itu 3 kesimpulannya sabar. Sabar meninggalkan dosa, sabar membuat menunaikan taat, kemudian sabar menghadapi ujian, cubaan. Sabar, terima. Macam mana kita terima? Kita tidak keluh kesah, kita serahkan pada Allah Taala. Dia yang Maha mengetahui. Tentunya apa yang dilakukan pada kita itulah terbaik untuk kita. Tapi kita kadang-kadang tak sedar, kita tak dapat melihat itu Allah yang Maha mengetahui. Kita hamba-Nya. Jadi tentukan itulah dia ujian. Dan kita berusaha ikhtiarlah. Kalau nak mengelakkan, lepas tu akan datang. Tapi kena juga lagi, itu ketentuannya. Usaha ikhtiar lagi. Usaha ikhtiar kita tu kepada jadi ibadat. Itulah. Oleh sebab itulah dalam ungkapan orang bijak pandai dalam Tanbihul Ghafilin, sabar ini, 2 teguk yang kita teguk adalah teguk yang paling disukai dan dikasihi oleh Allah. Apa dia? Teguk. Ayat tadi orang teguh namanya tak dikeluarkan bila menghadapi ujian dan cubaan. Teguh. Tak keluar dia, tak marah-marah. Itu istilah teguh. Itu teguh yang pertama. Teguh yang kedua, kalau kita marah, jangan keluarkan juga. Teguh juga. 2 teguh itu paling disayangi oleh Allah, paling dikasihi oleh Allah. 2 langkah pula yang paling dikasihi oleh Allah, itulah langkah menunaikan salat fardu. Yang kedua, langkah menghubungkan silaturahmi. 2 titis ke bumi yang paling dikasihi oleh Allah. 1 titisan air mata kerana insaf dan sedar atas taksir kita sebagai hamba Allah. Menangis tu air mata. Air mata insaf dan sedar. Akidah ni nak bagi tahu sikit yang akidah. Dalam sains tak tahulah, ibu dalam sains pakar-pakar sains. Air mata yang sedar, yang insaf, kalau dia meleleh, kalau dia menitik, dia sejuk, tidak panas. Tapi kalau air mata buaya, silakan. Saya cakap air mata buaya lah. Air mata macam-macam kan menangis juga tu, panas. Dulu buat kajian dalam saintifik. Kita rasa kita panas, air mata kita lah. Bila dia tak ada panas, dia biasa saja. Itu sedapat bersama. Itu titisan air mata yang paling disayangi dan dikasihi oleh Allah. 1. Yang kedua, titisan darah ke bumi yang paling dikasihi oleh Allah ialah darah jihad fisabilillah. Falsafah ya. 2 titik yang dikasihi oleh Allah, 2 langkah yang dikasihi oleh Allah, 2 teguk yang dikatakan yang paling dikasihi oleh Allah. Dan jumlahnya ada 6. Kalau nak falsafah tu mulai kan. Baiklah. Jadi ini sabar menghadapi ujian. Baik. Istighfar, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ini wal hayyul qayyum itu tulis ilmu lah. Tapi jangan salahkan orang pula ya. Kita biasa astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Hayyul qayyum. Sebab kita biasa macam tu, Allah la ilaha illa wal hayyul qayyum. Jadi bila astaghfirullahalazim pun wal hayyul qayyum. Ini nak bagi tahu saja kaedah nahwu. Jadi kalau ada ulama-ulama kita, penceramah kita kan dia astaghfirullahalazim lain pada kita wal hayyul qayyum, dia wal hayyul qayyum. Kita dapat menangkap ulama ini bukan ulama baca-baca begitu, ulama ini yang pegang akidah dan yang pegang kaedah bahasa Arab nahwu, dia menguasai. Dalam garis tuan-tuan, astaghfirullahalazim ni wa al-hayya al-qayyuma wa atubu ilaih. Sebab dia astaghfirullah al-azima
Al-Hayya Al-Qayyuma La ilaha illa huwa itu jumlah muqtaridah. Bukannya dia terus huwa wal hayyul qayyum macam ayat kursi, bukan. Bincang nak pula besar. Masya-Allah. Ini tak pening kepala kami. Tapi tak apalah, kalau abang dia macam wal hayyul qayyum tu tak apalah. Dia pun macam tu tak salah. Jangan pula baik imam bacaan mam wal hayyu wa hayya mam. Kalau kamu pula kita jadi asal nanti. Mana kau tahu, aku pun tak tahu juga. Tapi kalau kita tahu kaedah, saya beritahu itulah kaedah nahunya As-Sabrullah Al-Azima Al-Hayya Al-Qayyuma wa atubu ilaihi. Wal hayyu as-sabrullah al-azim alladzi la ilaha illahu, itu jumlah muqtaridah. Dia tak ada hubung kait dengan jumlah yang awal, jumlah yang akhir. Dia tengah-tengah tu saja. Itu bahasa Arab jumlah muqtaridah. Jadi ikut baris nahu, as-sabrullah baris atas, al-azima baris atas, Al-Hayya baris atas, Al-Qayyuma baris atas. Saya dulu tengok mula-mula dalam maksurat. Dan masa dulu, kalau dia pun ingat tu, kami dulu belajar maksurat tu kan. Mula-mula Hasan Al-Banna punya yang Usulul Ishrin tu, dia punya As-Sabrul Azim tu baris dia betul. As-Sabrul Azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Tapi bila sekarang dicetak semua wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Jadi itulah dia tuan. Itu terlepas pandang. Tapi ulama-ulama nahu dia lah. Hasan Al-Banna tu dia buat yang maksurat tu, As-Sabrul Azim tu, dulu barisnya betul tu. Tapi bila dipindah pada maksurat, kita cetak sendiri yang macam-macam pula. Jadi barisnya macam Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yang ayat kursi itu betul sebab huwal hayyul qayyum. Dia bukan jumlah muqtaridah. Dia itulah yang hidup. Jadi huwa tu tempat barisan depan, hayyu tu barisan depan. Yang dekat situ, huwa tu dia berhenti dekat situ. As-Sabrul Azim alladzi la ilaha illa hu. Yang dia begitu. Al-Hayyul Qayyum wa atubu ilaihi. Tapi kita wal hayyul qayyum. Mending kami je. Jadi kalau ada nanti lah, takut nanti tuan-tuan tengoklah ada. Saya pastikan pelajar-pelajar kita yang belajar di Syria, belajar yang di Yaman, yang belajar sungguh-sungguh yang sekolah Arab ni, bila balik sini saya dengar dia punya As-Sabrul Azim betul. As-Sabrul Azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maksudnya budak ni belajar sungguh-sungguh mengaji bahasa Arab di Syria dan di Yaman. Tapi ada juga yang balik di Arab juga, tapi dia tak perhati itu, dia tahu saja lah. Tapi saya pun tak salahkan, cuma kita tahulah, oh ini budak-budak kita ni boleh faham. Kalau yang lain tu, oh dia tak berperhati, buku saja lah, buat tanya buat apa. Dia lah, ini kecil. Ada orang tanya pada saya, ialah satu masjid juga lah, dia tanya, pasal dia dengar ceramah-ceramah muda kita ni kan ada yang wal hayya al-qayyumah kan. Saya kata betul. Itulah yang betul kalau ikut kajian. Jangan dipersalahkan. Kenapa ustaz lain budak-budak ni nak ubah-ubah? Tidak, itu yang betul. Kita yang ubah. Tapi dah selalu berubah, jadi macam tak berubah. Yang kawan yang betul itu macam berubah dia pula. Jadi sinilah kalau jumpa nanti nak tanya Ustaz Zakaria. Sahabat saya kan, apa dia? Ustaz Najib ni yang mengaji di Syria kan, yang muda-muda tu kan. Maknanya saya tahu Ustaz ni mengaji dulu. Ini mengaji nahu. Baik ya. Sedikit maklumat. Baiklah, itu lafaz As-Sabrul Azim yang biasa. Kemudian boleh kita tambah As-Sabrul Azim ni dengan Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu lafaz
Sayyidul Istighfar, penghulu lapas minta ampun. Yang kita baca dulu ya, Sallallahu Alaihi Wasallam yang biasalah. Yang panjang tu lagi. Jadi kalau ada musibah itu isyarat kepada kita, ya adalah sesuatu yang tak kena, Allah Ta'ala tegur kita. Jadi bila kita minta ampun, reda kita terima tu sabar, mudah-mudahan kita jadi baik. Nabi kita Muhammad SAW dalam riwayat, ya, minta ampun sehari satu malam 70 kali. Satu riwayat 70 kali, satu riwayat 100 kali. Jadi Nabi pula minta ampun apa? Dia ada salah ke? Dia ada kesilapan ke? Tak ada. Minta ampun 70 kali. Nabi kita maksum, tak ada salah. Tapi dia minta ampun bukan kesalahan, sebab dia nak meningkatkan derajat dia, nak menaikkan derajat. Apa derajat Nabi? Nabi naik derajat dan tidak naik. Derajat kenabian kerasulan walaupun dia dah penuh dan memang nomor satu dalam dunia. Dia ceramah Maulid Rasulullah. Macam dia ceramah lain. Memang baik Safa wal Marwah. Dia dah ceramah haji tu pula. Tengok habis. Habis tajuk. Baiklah, Nabi kita Muhammad SAW kita minta ampun kerana dia nak meningkatkan ketinggian dia. Bukan dia salah dosa macam kita. Dalam hadis Rasulullah menyebutkan, ya, hati aku ditutupi, hati aku tertutup, maka aku minta ampun sehari semalam 70 kali. Satu riwayat 100 kali. Apa maksud tutup? Ada ulama sufi, ya, yang wali-wali itu, dia sampai tak faham apa sebab Nabi mengaku hati dia ditutup, padahal dia tak buat salah. Jadi dia tak boleh nak menguraikan hadis Nabi itu. Malam tu dia bermimpi jumpa Nabi dan tanya Nabi, apa maksud wahai Nabi yang kamu kata hati kamu tertutup? Dalam mimpi itu Nabi terangkan, maksud tertutup itu hati aku bukan tertutup dengan bintik hitam kesalahan. Hati aku tertutup dengan cahaya. Nampak tak? Dia pun susah juga nak faham ni. Macam mana hati Nabi tertutup dengan cahaya? Patutnya kalau cahaya, dialah kita terang, mana tertutup. Tapi hati Nabi katakanlah hari ini dia punya cahaya 5 watt saja. Tapi besok Nabi meningkat dapat 6 watt. Jadi 6 watt itu menutup cahaya semalam 5. Itu yang Nabi Astagfirullahaladzim. Seolah-olahnya bersalah dia kepada Allah, sebab semalam 5 saja, hari ini dapat 6. Itu maksudnya, ya. Bukan tertutup dengan bintik hitam, tapi tertutup dengan cahaya. Besok pula dapat 7 watt, terang lagi, minta ampun lagi kerana semalam tu 6, rasa kurang semalam. Lepas tu nanti 8, minta ampun lagi sebab semalam 7. Lepas tu 9, minta ampun lagi sebab semalam 8. Jadi itu yang Nabi minta ampun. Itulah kalau orang tanya, kenapa Ustaz Nabi minta ampun? Dia tak bersalah. Kita kata nak cari pahala, dia dah banyak pahala dah, penuh dah. Pahala apa lagi? Berat nampuk tu dah penuh. Rupanya hati Nabi, kata Nabi bila ditanya, hati aku tertutup oleh cahaya. Jadi ulama-ulama mentafsirkan hadis ni, apa makna tertutup dengan cahaya? Maksudnya bukan tertutup dengan kesalahan, tapi tertutup dengan cahaya kurang kuat, datang yang kuat. Dalam sains macam tu. Ini pakar sains juga. Saya tak berpesaing dengan baca hadis. Dia cahaya, katakanlah kalau cahaya 5 watt akan datang 6, yang 5 tu padam, dimakan oleh itu yang dia minta ampun. Astagfirullahaladzim, datang lagi 7, datang lagi 8, terusnya. Nabi setiap hari dia meningkat, dia punya derajat di sisi Allah SWT. Jadi ditanya pula dibincang oleh ulama, Nabi ni derajat dia meningkat. Dia tak meningkatkan derajatnya di sisi Allah SWT. Kita masih lagi baharu kekurangan ni, masih tambah lagi. Bukannya terus berhenti, Nabi dah penuh dah berhenti, tak payah lagi dah. Buktinya apa dia? Kan kita lepas azan saja kita doa, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadan al-wasilah wal fadilah. Kita mohon pada Allah supaya berikan dia wa darajatul aliyah rafi'ah, supaya derajat dinaikkan lagi.
itu kan lepas doa lepas sembahyang. Berikan olehmu ya Allah Sayyidana kepada penghulu kami Muhammadanil wasilata wal fadilata wad dariyatal aliyatal rafi'ata wa ba'athul maqamal mahmudan alladhi wa'anta innaka la tukhliqul mi'ad. Jadi makin mengikat. Itu yang Nabi minta ampun. Baik, kita yang minta hitam tak pernah minta ampun. Tak malu umat Nabi Muhammad SAW. Itu ceramah Maulid Rasul. Nanti itulah nanti saya baca tafsir pula. Imam Malik itu serial ini jumpa juga haji nanti habis pula aman. Baiklah, itu tentang kita diuji oleh Allah SWT. Kesabaran itu ada 3. Sabar meninggalkan larangan, sabar melaksanakan suruhan dan perintah, kemudian sabar menghadapi ujian. Ali Zainal Abidin bin Husain dia berkata, Ali Zainal Abidin anak Husain bin Ali pula. Dia cucu Rasulullah ni kadang-kadang ni cucu Rasulullah ya. Ali anak Zainal Abidin, Zainal Abidin ni anak Husain, Husain ni anak Ali pula. Dia anak dia ada Husain kan. Bapaknya Ali, yang Sayyidina Ali itulah. Bila Allah telah mengumpulkan semua manusia yang awal hingga yang akhir, maka ada seruan berseru, di manakah orang-orang yang sabar? Hendaklah mereka masuk surga sebelum dihisab. Maka bangkitlah hubungan bila diseru itu manusia, lalu disambut oleh malaikat dan bertanya, kemanakah kamu semua wahai anak Adam? Jawab mereka, kami nak ke surga. Ditanya, sebelum hisab ke? Kamu dah boleh masuk surga sebelum hisab? Jawab mereka, ya. Ditanya lagi, siapa kamu ni semua? Jawab mereka, kami adalah orang-orang yang sabar. Sabar tadi berpahala. Sabar tinggalkan larangan, sabar melaksanakan perintah, sabar rida pada menerima ujian dan juga dapat pahala. Jadi ayat yang dimasuk surga kumpulan ini, kumpulan as-sabirun ini, kumpulan as-sabirin ini, yang ditanya, bagaimana kesabaranmu? Jawab mereka, kami sabar melakukan taat 1, dan sabar meninggalkan maksiat 2, sehingga Allah mematikan kami. Sampai mati kami macam itulah hidup kami. Tapi yang mana diteruskan sifat sabar ini, malaikat berkata, sebagaimana katamu betul, silakan kamu masuk surga. Maka sebaik-baik pahala bagi orang yang beramal itulah dia sabar. Ini yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Az-Zumar ayat 10, innama yuwaffas sabiruna bighairi hisab. Sesungguhnya Allah memberikan balasan orang yang sabar ini tak boleh hitung. Bighairi hisab, surga di balasan. Baik, Sa'id bin Jubair dia berkata, sabar ialah pengakuan hamba bahawa bala, musibah, bencana yang menimpa padanya benar-benar daripada Allah. Macam mana boleh sabar menerima ujian? Sebab itu sebenarnya dari Allah. Lalu dia mengharap pahala dari Allah. Dan ada kalanya seorang itu gelisah, tetapi ditahan sehingga tidak tampak daripada padanya kecuali kesabaran. Kadang-kadang bila diuji itu gelisah juga, tapi bila dia ingat itu daripada datang daripada Allah, barulah dia tenang sabar. Jadi sabar ini juga boleh memandu kehidupan kita. Baik. Jadi belum cerita lagi kelebihan anda, kalau tidak berapa fakta. Baik, itu satu ayat itu tadi ya. Kesimpulannya kita diminta sabar dan salat. Kemudian ayat yang 154, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Ya. Ayat yang seterusnya itulah ayat 154, jangan kamu berkata kepada orang yang terbunuh mati dalam peperangan fi sabilillah itu mati sebenar macam kita ni, tetapi mereka itu hidup tidak mati, tetapi kita tak tahu macam mana kehidupan mereka. Baiklah, ya. Dalam ayat ini Allah memberitahu bahawa roh orang-orang yang gugur dalam perjuangan jihad fisabilillah tetap di alam barzakh. Di alam barzakh ni maknanya alam barzakh, alam kubur. Tapi alam kubur bukan macam alam kubur kita biasa ni. Dia ada tempat khas, iaitulah di dalam surga dan neraka. Roh orang mati syahid sekarang ini
sudah berada di dalam surga. Walaupun alam barzah, alam gaib juga, tapi dalam surga roh orang mati syahid. Itu yang dikatakan mereka hidup dalam surga kan menikmati kenikmatan surga. Mereka ada di dalam surga. Ya. Jadi dia kata roh-roh mereka itu walaupun berada di alam barzah, tapi mereka berada di alam kubur surga, bukan alam kubur macam kita. Dia maknanya barzah itu sudah dalam surga. Sebagaimana tersebut dalam Sahih Muslim, Nabi SAW ada bersabda, Inna arwah syuhada'i fi hawasini tuyurin khudrin tasrahu fil jannah haitsu sya'at summa ta'wi ila qanadila mu'allaqatin tahtal arsy fattala'a 'alaihim rabbuka ittila'atan faqala madza tabghun qalu ya rabbana wa ayya shay'in nabghi wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqika summa 'ada 'alaihim bimithli hadha falamma ra'aw annahum la yutrakuna min ay yas'alu qalu nuridu an taruddana ila ad-dari dunya fa nuqatilu fi sabilika hatta nuqtala fika marratan ukhra lima yarawna min thawabi syahadati wa yaqulu rabb jalla jalaluhu inni katabtu annahum ilaiha la yurja'un. Ini cerita roh orang mati syahid mengikut hadis riwayat Muslim. Ya, sesungguhnya roh orang yang mati syahid berbentuk burung hijau, bersukaria di dalam surga sesuka hatinya. Kemudian kembali ke sarangnya yang tergantung di bawah arasy. Pada satu ketika Allah menjenguk mereka dan bertanya, apa yang kamu mahu semua wahai roh syuhada? Jawab mereka, apa pula yang kami mahu, yang kami inginkan wahai Tuhan, sedangkan Tuhan telah memberi kepada kami yang tidak diberikan kepada orang lain pun daripada makhluk, ya Allah. Jadi tak minta apa-apa lagi. Kemudian diulang kembali pertanyaan itu. Kata Allah, wahai roh syuhada, kamu nak apa lagi? Diulang 2-3 kali pertanyaan itu. Kemudian ketika mereka merasa harus juga minta, disuruh minta, ditawarkan suruh minta. Dia tak ada minta dah, tapi 2-3 kali ditawarkan suruh minta, jadi macam suruh minta juga. Maka mereka berkata, wahai Tuhan, kami ingin kalau Tuhan dapat mengembalikan kami ke dunia untuk ikut perang fisabilillah sekali lagi, supaya kami mau mati sekali lagi. Orang mati syahid itu adalah mati itu sedang seronok belajar. Oleh itu dia nak mati sekali lagi. Itu yang diminta, itu saja. Balasan dah dapat semua. Kata Allah, nak minta apa lagi? Dia kata, ya Allah, kalau boleh hidupkan kami ke dunia, kami nak ikut perang lagi, nak mati sekali lagi. Masya Allah. Mereka minta ini kerana sudah mengetahui pahala orang mati syahid begitu. Maka dijawab oleh Tuhan yang Maha Agung, sesungguhnya aku telah menetapkan bahawa orang yang telah mati syahid, yang telah mati, tidak akan dikembalikan lagi ke dunia. Duduklah. Cerita para tapi Allah beritahu, asa an tuhibbu syai'an wa huwa qurubun. Yang kita sangka kita mau dia baik ini padahal tak baik. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Sangka yang tak baik, perang itu tak baik, tapi sebenarnya ada kebaikan. Allah beritahu. Dalam tafsir tuan-tuan, kalau asa Allah SWT berfirman bukan boleh jadi pasti. Kalau kita boleh asa tu boleh jadi perang tu ada kebaikan kita. Tapi bila Allah menetapkan itu bila asa dalam Al-Quran, pasti yang kita sangka buruk tu ada kebaikan, pasti yang kita sangka baik tu ada keburukan. Jadi mati syahid macam tu lah. Dia kalau cerita pula imbalan mati syahidnya bagaimana? Imbalan orang-orang fisabilillah kalau mati syahid, kalau tak mati dapat harta rampasan, ghanimah. Dapat harta rampasan itu untuk umum. Tapi kalau dapat sudah bunuh musuh,
Barang yang melekat di musuh tu, pistol dia ke, pedangnya tu, kita punya. Itu kata Abu Bakar dalam peperangan, ya, man qatala qatilan falahu salbu. Siapa yang membunuh musuh, maka yang tersangkut di badan dia itu milik pembunuh. Itu tak boleh dibagi ramai-ramai, tak boleh. Cakap Abu Bakar itu diakui oleh Rasulullah. Jadi hadis namanya hadis takrir yang diakui oleh Rasulullah. Jadi macam itulah kaedah dalam perang. Oleh itu mujahid-mujahid kita, kalau dia nak bunuh, dia tak mau bunuh yang bangsa tak ada pistol ni. Dia bunuh yang 4-5 pistol saja. Semangat. Mungkin saya yang tak ada pistol. Semangat perang macam itu ya. Sahabat-sahabat itu yang umum jadi ghanimah, jadi harta rampasan. Baik. Kaedah dalam perang tak boleh bunuh kanak-kanak, tak boleh bunuh orang tua, tak boleh wanita, kanak-kanak ke muda ke tua ke wanita tak boleh dibunuh. Boleh tak ikut peraturan perang? Jadi apa? Jadi tawanan. Siapa menawan pula wanita, bawa balik jadi hamba dia. Bila jadi hamba, sah dijadikan isteri, tak payah nikah, terus pakai. Kalau dapat 20, dapat 20 tapi ingat, bila begitu kaedah peperangan, bila kita nak perang, itu macam Rasulullah. Persiapan kita mestilah lebih kuat daripada musuh, mengatasi musuh. Kalau kita ditawan dia pula, biarlah isteri kita diangkut, dia jadi hamba dia pula. Kacau. Maknanya betul-betul. Baiklah, kekuatan itu bukan mesti kekuatan lahiriah yang kita nampak. Kekuatan gantung dengan Allah SWT. Semangat. Kalau memimpin perang, boleh Ustaz, mau hilang dia, pertama kali hilang, dia tengok tak ada. Cakap bukan main. Kalau perang, dia lah yang paling pertama kali. Macam tu tuan-tuan, semangat perang. Mati syahid, roh dalam surga, hidup harta rampasan, pahala besar pula. Kena perang. Itulah yang saya minta jaga kepada mujahidin. Itu yang mengalami perang dengan kufar usia pada mereka kawan. Muka dia jernih. Yang betul mujahidin, betul mujahidin apa? Baiklah. Itu sedikit ya. Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu mengatakan bahawa Rasulullah SAW ada bersabda, nasamatul mu'min ta'irun ta'allaqa bi syajaril jannah hatta yurji'ahu Allahu ila jasadihi yawma yab'atsu. Roh seorang mukmin berupa burung hidup di pohon surga sehingga dikembalikan oleh Allah kepadanya pada saat dia dibangkitkan badannya nanti. Dia macam burung itulah roh saudara. Baik, cerita hal-hal roh ni pula tuan-tuan. Cerita-cerita yang baik-baik. Roh orang mati syahid dalam surga ni diceritakan oleh Syekh Al-Qurtubi dalam kitabnya Rahsia Kematian dan Rahsia Hari Kiamat. Ini ada Ustaz yang baca. Jadi insya-Allah yang baca ni Ustaz Kamal Asy'ari yang baca. Dia restu. Saya baca juga di tempat. Dan itu nak mengetahui kita hidup kita lepas kita mati itu macam mana roh kita. Bila kita tak tahu, yang kita dikubur je selesai. Baliklah yang itu bertanya, tak tahu roh ni dalam tak macam mana, berlumpur, menjerit, mungkin kita tak tahu. Tapi Allah tak izinkan suara kubur itu kedengaran oleh manusia dan jin. Yang dengar hayawan-hayawan semua dengar. Kita bila masuk kubur semuanya sunyi sepi. Kadang-kadang yang gerik padahal dalam tu langgar tak apa-apa tak tahu. Kata dalam hadis tu dalam Syekh Qurtubi berulasan, kalau diperdengarkan oleh Allah itu manusia pun pengsan. Jadi manusia tak. Itu orang-orang tua dulu bila itik ayam dia nak maghrib tu kan, kata orang tua dia dengar macam mana siksanya orang dalam kubur. Ayam itik tu tak tahu, tanyalah ayam tu. Macam dia ceramah pula pada kita. Kalau kita faham. Itu hadis ceritakan.
Orang tua dulu tuan-tuan, dia berilmu, orang tua dulu, tapi dia tak pandai ceramah dengan kita. Dia tak berbunyi, tapi berilmu. Kita ni bunyi bukan main, dengung, tapi mana ada isi pun. Kata orang tua, tin kosong memang bunyinya kuat, tapi kalau tin penuh air tak bunyi. Udah macam tu. Orang tua dia tahu. Kita bila tak cakap pula macam ni, tengok senyap. Senyap je lah, pun tak ada apa-apa pun. Baiklah, itu ya, sedikit. Baik, terus kita ayat 150. Ini cerita roh orang mati syahid. Ayat 55, 56, 57. Ini lain pula diuji. Tadi diuji kita sabar. Contohnya apa ujian? Walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wat thamarati wa basyiris sabirin. Ya. Dan sesungguhnya kami akan menguji kamu semua dengan sedikit rasa takut, lapar, kekurangan harta, jiwa, ada yang meninggal dan sebagainya, dan kekurangan buah-buahan. Dan sampaikanlah berita gembira pada mereka yang sabar. Atau yang disuruh sabar tadi beberapa ujian, itu sabar yang ketiga, maka kita sabar. Ini ketentuan Allah, ini datang daripada Allah, inilah yang terbaik. Macam mana kita nak menyabarkan hati kita? Kita beritahu ini semuanya datang dari Allah. Ini semuanya ketentuan Allah. Bila datang daripada Allah dan ketentuannya, inilah yang terbaik untuk kita. Kalau khas untuk kita, itulah yang terbaik. Kita tak tahu, dia tahu. Jadi macam mana nak menyabar? Kena sebut, ya alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ialah mereka yang bila ditimpa musibah, dia berkata, sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami akan kembali. Tauhid sudah betul kan? Baru boleh sabar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Begitulah pilihan Allah. Barulah hati tenang. Kalau tidak tu macam-macam. Contohlah misalnya, kalau kematian keluarga, ayah misalnya, mak kena, kenapa dimatikan? Aku belum dapat kerja lagi lah. Lepas tu kalau dapat kerja nanti, mak aku barulah dimatikan. Tak disuruh Allah SWT macam tu. Allah SWT tak tahu lah dia. Jangan cakap aku belum dapat kerja lagi. Tak, itu kalau ibu ayah. Kalau anak pula macam-macam, kenapa dimatikan anak aku? Ni anak lelaki seorang je lah. Mana lagi anak lelaki? Allah SWT tak tahu lah. Untuk apa dimatikan anak lelaki dia? Belum akil balik dan sebagainya. Ada kebaikan, Allah SWT tahu. Maka kalau kita rujuk dalam hadis pula, siapa yang ada menyimpan anaknya, dia seorang, dua orang, atau tiga orang yang baik, itu adalah paratan kita bawai sebagai perbendaraan simpanan untuk ibu bapa. Macam itu bersimpanan lah. Maka kalau doa supaya mayat anak-anak, Allahumma ij'alhu paratan kita bawai, penembus simpanan, ya, sebagai macam lah, cagaran dan sebagainya anak-anak itu. Allah SWT tahu dia. Jadi kita jangan mengeluh-ngeluh. Jadi kita katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu kalau yang bentuk itu. Kalau diuji kekurangan makanan, ketakutan, itu sesuatu tidak masuk akal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini ringkas ya. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka yang akan mendapat selawat dan rahmat daripada Tuhan, dan mereka pula lah yang mendapat hidayah daripada Allah Taala. Jadi orang yang diuji, dia sabar, mengembalikan pada Allah Taala, dia dapat tiga kata itu kasih. Satu, Allah, orang itu dapat hidayah sebab dia tahu ini kerja Allah, ini pilihan Allah. Tiga. Baik, dekat sini kita nak ulas satu je, ya, sikit lagi. Satu saja, iaitu ialah satu riwayat diceritakan bila kita menerima musibah, ya, kita kena baca doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Rasulullah SAW pernah mengajarkan doa bila ditimpa musibah kepada Abu Salamah. Bila Abu Salamah balik ke rumah, jumpa Ummu Salamah, jumpa isteri itu, gelarnya Ummu Salamah, anaknya Salamah. Jadi bapa itu bapa Salamah, jumpa mak Salamah.
balik-balik tu makmum. Aku baru balik daripada majlis Rasulullah. Rasulullah ajarkan, kalau terima musibah, Rasulullah suruh baca doa begini-begini. Jadi Salamah aku dapatkan doa. Atau dalam hadis, la yusibu ahadan minal muslimin musibatun fayastarji'u inda musibatihi summa yaqulu Allahumma ajurni fi musibati wa khluq li khairan minha illa wa ila dzalika bi. Jadi tambah daripada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kemudian doa kepada Allah, Allahumma ajurni fi musibati. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah ganjaran pahala pada musibah yang menimpa aku ini. Wa khluq li khairan minha, dan gantikan untuk aku yang lebih daripada ini. Kata Rasulullah, illa wa ila dzalika bi. Kalau dilakukan, insyaallah berlaku macam sebagaimana dimohon kepada Allah. Jadi Ummu Salamah dapat ilmu daripada Abu Salamah, Abu Salamah dapat ilmu daripada Rasulullah. Jadi diamalkan. Ini riwayatlah. Jadi bila diamalkan ini cerita ringkasnya lah, Ummu Salamah mengamal doa ini. Bila meninggal Abu Salamah, suami meninggal, suami terhayal meninggal, maka dia berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia pun baca doa, Allahumma ajurni fi musibati wa khluq li khairan minha. Ya Allah, ya Tuhanku, beri pahala atas musibah yang menimpa aku, suami aku, Abu Salamah meninggal, dan gantikan yang lebih baik daripada itu. Doa tu makbul, doa tu Astagfirullahaladzim, macam mana makbul ni? Bila dah habis iddah Ummi Salamah, kewafatan suami Abu Salamah, datang Rasulullah ke rumah Ummu Salamah. Masa tu dia tengah buat kerja menyamak kulit. Menyamak kulit binatang ni kan, kalau disamak lain pada anjing dan babi, kalau disamak dia dihalal dia. Kulit dia buat kulit apa, kulit sawa, kulit samak lah. Samak tu macam buang lendir-lendir, buang dia punya darah, buang daging-daging, tinggal kulit saja. Lepas tu direndam dalam ada campuran air yang tajam. Kata ulama kalau dalam fikah, walaupun air tajam tu ada najis pun boleh. Katakanlah disertai burung merpati, tajam contohnya saya, dia ada racun boleh, tapi lepas tu basuh. Tapi kalau yang baiknya yang tak ada najis lagi bagus. Kalau kita di sini apa dia? Macam kapur. Kalau kulit kayu aku bagi yang mandikan jenazah mesin tu apa semua. Lepas tu ada kulit apa lagi? Kulit kayu bunga tanjung tu. Bunga tanjung kan dia punya kulit itu juga bagus juga untuk menyamak. Jadi rendam dengan tu, lepas tu baru dijemur. Jadi Ummi Salamah tengah menyamak kulit tu tadi, dah habis iddah lah lepas Abu Salamah meninggal. Doanya, ya Allah, gantikan yang lebih baik pada Abu Salamah. Rupanya makbul. Datang Rasulullah tengah sibuk, kemudian kata Ummu Salamah, tunggu ya Rasulullah, aku tengah buat kerja, aku basuh tangan. Bila basuh tangan, masuk rumah ya Ummu Salamah. Kemudian Ummu Salamah pun bagilah Rasulullah bantal untuk bersandar. Orang Arab kan dia bersandar kan. Lepas tu Rasulullah tak lama dia cakap, wahai Ummu Salamah, aku datang ni sebenarnya nak membina kau. Makbul. Itu yang Rasulullah kahwin dengan Ummu Salamah. Tak rumah ganti lebih baik. Rupanya yang lebih baik pada suami tercinta tak ada lain ialah Rasulullah SAW. Maka doanya, Allahumma ajurni fi musibati wa khluq li khairan minha. Gantikan aku lebih baik daripada itu. Ini yang bila dia ada musibah kita kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa khluq li khairan minha. Rasulullah beri pahala dan boleh jadi diganti. Kalau barang hilang misalnya, pada Rasulullah nanti datang lagi yang lebih baik tadi. Mulai baca cerita hadis. Stop. Contohlah kalau barang kita hilang, kita tenang hati saja, ujian Allah Taala sama. Jadi Allah Taala nak ganti yang lebih baik pada itu. Nanti dapat pula rezeki lain yang lebih baik pada itu. Apa-apa juga lah. Baiklah.
kaedah pula. Katakanlah kita terima musibah dulu lama, sekarang bila mengaji tafsir baru tahu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baru doa sekarang, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif alayya khairan minha. Baru dapat doa ni kan. Dulu lama dah, berpuluh-puluh tahun. Boleh tak? Kata hadis ni boleh. Ini saya bacakan hadisnya. Kata Rasulullah SAW, ma min muslimin wala muslimatin yusabu bi musibatin fayazkuruha wa in tala ahduha fayuhdisu lidzalika istirja'an illa jaddadallahu lahu inda dzalika fa'atahu misla ajriha yawma usibah. Tiada seorang muslim yang ditimpa musibah kemudian setelah lama baru teringat kembali. Musibah ni kita tak tahu dulu kan, tak pernah berdoa-doa pun, lupa saja. Bila belajar tafsir barulah tenang. Jadi barulah sekarang ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif alayya khairan minha. Gantikanlah untuk aku yang lebih baik, boleh daripada sekarang. Jadi kata Rasulullah SAW, kalau dulu musibah dah lama, panjang masa tak tahu, tapi sekarang baru tahu, baru dia kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia doa itu, melainkan Allah akan memperbaharui keadaan itu, lalu diberinya pahala seperti pada waktu menerima pertama kali musibah. Dan mudah-mudahan digantikan oleh Allah SWT. Bisa yang dah lama-lama, sekarang baru tahu. Dulu kan main nyumpah-nyumpah dan serahkan pada Allah SWT. Ya Allah, mungkin tak layak untuk aku, berikan yang lebih layak. Baiklah, kesimpulannya tuan-tuan, 5 ayat ini, satu, kita disuruh sabar. Sabar dalam 3 hal. Ya, pertama, sabar menunaikan kewajiban. Yang kedua, sabar meninggalkan larangan. Yang ketiga, sabar menghadapi ujian. Ujiannya macam-macam. Yang tak selaras dengan kehendak dengan jiwa kita, itu namanya musibah. Sabar kita terima, kita tenangkan hati kita. Itu semuanya ketentuan Allah. Kita ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian baca doa, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif alayya khairan minha. Itu dan mendapat pahala dan digantikan oleh Allah SWT. Kemudian dalam apa-apa juga hajat yang kita hendak musibah itu, kita sedang dan insya Allah SWT menyedarkan kita minta ampun pada Allah SWT, dan kita bawa salat sembahyang sunat hajat, minta ampun. Kalau tak bersalah pun minta ampun juga. Allah SWT nak membaiki kita, nak meningkatkan derajat kedudukan kita di sisi Allah SWT. Jadi sering jangan pula kata bila sering begitu pula parah, ini parah, ini teruk, ini parah. Kerana Allah SWT ada tingkatkan. Kadang-kadang makin baik, makin rugi, makin baik, makin rugi. Bukan nak suruh apa semua, suruh supaya meningkat. Bila ingat pada Allah, pahala sabar itu innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya, kerana pahala orang yang sabar itu akan dibalas oleh Allah SWT tanpa hisab. Surga saja balasan. Allah, ada pertanyaan? Kita sambung baru inna safa wal marwata. Ini tak boleh lah. Kalau ini lagi mesti cerita. Inna safa wal marwata. Kalau tak hari ini tak nak datang pun baik, ada apa-apa kata-kata boleh kita berfungsi maklumat kamu. Kalau saya boleh terangkan segera. Ya. Ada tadi tak ada maksudnya. Ada ujian. Ya, pada kita lah. Ya. Bagaimana pendapat Ustaz? Memang teruji juga kita lah. Ya, kita menghadapi. Jadi ujiannya pada kita itu itulah, nak buat yang betul ke, nak buat yang salah, nak buat yang baik ke, nak buat yang
tak baik. Itulah kita pilih lah. Jadi bila kita itu macam ujian melakukan kebaikan lah, dan meninggalkan keburukan. Kita pilih baik-baik supaya kita menghadapi ujian itu ada ganjaran pahala dan kebaikan. Baik, macam mana pula itu tak payah istiharah lah. Bayar tak bayar. Aku tak jadi mengundi Ustaz istiharah malam tadi tak nampak gambaran. Keluar aja undi sajalah. Yang baik, yang menguntungkan kita. Kalau tak kita pun menguntungkan umum masyarakat keseluruhan. Pastinya agama kita. Kalau menguntungkan masing-masing pula nanti malam pilihan raya itu bawa orang beli satu steak. Malu. Istiharah pun tak jadi. Itu ujian juga, tahu ujian kan hidup kita. Contohlah, katakanlah misal katakan saja, saya ini mengajar sana sini, mengajar sana sini kan. Kadang-kadang sekali-sekali ada orang nak jumpa saya, dipanggilnya majlis jamuan T petang. Duduklah saya dengan tu, kita niat ikhlas kan, tapi kita kena tahu juga perangkap tu kadang-kadang digambar orang kita dengan orang tertentu keluar surat Allah. Jadi saya minta maaf. Surat Allah sekarang berleluasa mengeluarkan Ustaz Nasaruddin. Coba Nasaruddin Nasir. Nasaruddin Maisha. Itu ujian tu. Bila dapat orang gambar, tuan-tuan berita maklumat. Saya tak pilih sangat terlambat, tapi bila minta selalu je ke depan, sinar ke depan. Ya. Ini nak lihat macam Ustaz Nasaruddin tu dibuat macam tu. Dijaga. Tiba-tiba melatah pula kita. Lompat. Terus. Contoh lah benda-benda yang macam itu, abang saya pun juga